Terima kasih masih bersama kami. KPUD Padang Lawas Utara mengumumkan hasil rekapitulasi penghitungan suara pemilihan umum tahun 2019. Berdasarkan hasil rekapitulasi, pasangan Capres Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno unggul dari pasangan Joko Widodo dan Kiai Haji Ma'ruf Amin. Komisi Pemilihan Umum Daerah Padang Lawas Utara mengumumkan hasil rekapitulasi penghitungan suara pemilihan umum tahun 2019 di Aula Hotel Mitra Gunung Tua Padang Lawas Utara. Rapat pleno terbuka ini diselenggarakan KPUD Padang Lawas Utara selama 3 hari mulai hari Rabu sampai dengan hari Sabtu dini hari. Dalam penandatanganan penetapan hasil akhir perolehan suara ini disaksikan oleh pihak Bawaslu Padang Lawas Utara, Ketua PPK Kecamatan, pihak kepolisian, TNI, dan beberapa insan pers yang hadir. Berdasarkan hasil rekapitulasi, pasangan Capres 02 Prabowo Subianto dan Sandiaga Uno menang telak dari pasangan Joko Widodo dan Kiai Haji Ma'ruf Amin dengan persentase 29,15% untuk Capres 01 dan 70,84 untuk Capres 02. Mudah-mudahan selama 3 hari ini mudah-mudahan lancar karena semua administrasi yang dari kecamatan sudah bagus, hanya di sana sini ada perbaikan-perbaikan dan para saksi kita cukup kooperatif karena memang mereka di dalam pleno-pleno di kecamatan sudah sangat teliti untuk menghimpun seluruh data-data yang dari TPS itu. Pak, untuk pemenang presiden siapa? Untuk Padang Lawas Utara nampaknya 01 itu 38747. Untuk 02 964 164. Kalau persentasenya untuk 01 itu 29,15. 02 70,85. Untuk tingkat partisipasi pemilih, KPUD Padang Lawas Utara mempersentasekan sebesar 81,56 tingkat partisipasi masyarakat mengikuti pemilihan umum 2019 dari target 77%. Kevin Sinaga melaporkan untuk Evarina TV.